Romesh Rohang Aphan Karbi Anglong Autonomous Council Ahin Pen Ronga Sarmate Gambora Arpu Kepek Pon Lasunsi Patumi Arua Chiklo Nipai Isiarni Thonsuri Angkang Along Kido Loring Lang Supo Arong Along Aphan Rong Asar Arpu Piponlo Labangso Rong Asar Mate Gambora Arpu Kelongdun Abang Pulake Inut Kopai Kithenai Abang Pu Alangli Romesh Rohang Hemlo Labangso luring langso ahawar along alangli phansi arua chiklo ni phai isiar ni pen alangli chithe do tik anke kilang chari pon chia phan ar pipon lo GB alangli litum ladak luring langso rong aru kaputak alangli tarda pen litum katukawe phan heke pachini dak heke pot alangli phan churu parpek lo nona bangke ako litum rong hiti agambura GB alang li digening ti alang lepan ititini alam ke patani pansi nilitum adak luing langsu Romesh Rohang miti hoi pen alang lepan ititini alam ke patani pansi alang lepan 4 kilo हमारे कार्बी आंगलोंग ऑटोनोमस काउंसिल तथा प्लान बोर्ड चेयरमैन रामरंग पी दावरिया और लगत हमारे दिल्ली चेयरमैन दावरिया और उपस्थित हमारे सरकार के अंगरा बुरान से दावरिया और fan churu parpik lo kasipini ladak nilitum da kachingrum nang kok athe bangke lalo je da kaprang pentame pinangan alam nili prangjong aik tame ningi lo lasinon na bangke nilitum la kadukawe gambura season hoi pentame nili adak pinangan nengkan pen dudun lo la pen pini nona bangke direct hello ronga sarlu pusi alang litung bang sakhi bang theng kang dera lo sinili la ansi than thek cholo jo aka prega lam ke thang da velo la pen la dak munit penan chitong lo dopik la pukali kenang so satum hansi hang cholo pen mo aka prega poro bang ka prega lam ka chithan nai chimum nai dolang pur tang te hasu si ako nilitum chingwai chingsai thupo la pen la dak ke plegi la puson ta ning hang he nilitum ke pleg la ve poi phe tame without GB NOC la da bangke isi pudam lo tangte lake aki thir kali ahem le poka ahem chikim tan pu la bangke aru surini rain korak thomarni kedam tanga ningkalang bong pen dak luring langso Romesh Rohang arong achari ponjia phat sarkar long kam chiklem pen rong asai melong chiben pu chiklem pen la jok pini alang li council ahin pen rupating pen la pen state kuranora hin pen alang li phat appointment alu longlo la pen jok si nilitu mondulia hin pen tame alang putha sardak pe nili ki thanji phan nili ning hang lo la pen la dak nili ke chobai chokai la puson ta ning hang helo ahok pe dalam bangke luring langsu dak dhonsuri yang kang lo ladak ahudisi di masa tumpen pu bang ala risomar tum bang chibhong pasai masi ladak ki du ki tha bang ka siksak to koklo hem chikai lo ri chikai lo la pusona yoni amasi ladak ki du aprang tuma bang difusi kalablo difusi ahemari chiri nang koklo alang